Watch out, Dominic. Wow, long time mi nuh see yuh. Yeah, good. Yuh alright? Yeah, man. Long time mi nuh see yuh. Mi deh a check out dem something and tired from morning like mi. Yuh alright though? Yeah, mi good, man. So exhausted. Yeah, long time mi nuh see yuh. Mi deh. So, watch it, bad watch. Watch out this. Big boy, yuh couldn't climb over it. Now, if yuh call, so mi ask, yo, mi ask about mi best friend. 'Cause mi know a mi friend. Wow. No, mi sorry fi hear wah a gwaan. So mi know dem. Yuh haffi know. Yuh know yuh best friend. That's why yuh come here, come, a look, a look her. 'Cause yuh don't know. She deh wid mi best friend. Boy, yuh get mi confused. Answer, listen. Papa, remember, yuh don't know him and mi, I did, mi and him, mi and yuh used to deh, right? No, yuh and him best friend. So yuh haffi know seh yuh and him best friend break up. So, yeah. Yuh don't know mi, yeah. What mi name inna movie? Yo, Randy. Just use a name. Gary, Gary. Yeah, the van a come. Yuh see the van already? A Gary name? Just use a name. Gary. Yeah, man, dem a forward. That's our best friend name. Him name Gary. Oh. Yeah, man, alright. What? Go out, go out and come back in. Watch out. Dominic. Wah gwaan? Man, Gary. Mi deh, mi deh. A long time mi nuh see yuh, right? Yeah, man. It been a while. Look like a foreigner. Oh, God. Mi deh here exhausted and tired. Mi deh a check out dem stocking. Come again, give yourself space to talk. Yeah, yeah, yeah. Come on. Carry on the light some more. Put on my glass. Look different, find the show, find. Alright, that's it. Alright, go back out and come back. Go back, let me start back over. Ready? Watch out, Dominic. What yuh want, Gary? Mi deh, man. Yeah? Hold on deh. So, a foreign yuh deh? Why would you say that now? Mi nuh, a long time mi nuh see yuh. And look how yuh look good. Mi deh tired, thanks though. Tired. So where Jeremy deh? A long time mi nuh see him. A long time mi nuh hear from that man deh, yuh know. Weh him deh, yuh know? Don't know weh him deh, but mi deh a pack out dem likkle something, yuh know. Check up the stock dem. Jah Jah, God know mi glad fi see yuh though. Mi glad fi see yuh. Yuh look really good. A fi yuh shop this? Yeah, man. Man, see mi around this a shop, man. Sometime mi nuh really sure. So wah gwaan wid fi mi friend deh? Fi mi friend deh? Fi mi friend, man. Oh, him good, man. Him good. Best believe him alright. Hold on, hold on. Should have. Unu pay attention to the story. The man break your heart. Stop, and I say mi stop. And yuh a look her, yuh know seh him break your heart. That is the story. Listen, this is the point. This is the point. This is the point. No, but she supposed to say. That's what I'm teaching you. Listen, this is the point. Your best friend break her heart, right? Popeye, Popeye, Popeye. I'm gonna call fire that. Popeye, relax now. Yes, a that. Yo, let mi talk now, bredda. Mi know, bredda. Let mi talk now, bredda. Let mi talk. Give mi chance and talk now. Alright, here we go. Yeah, alright, this is my best friend. Yeah, mi best friend deh. Yeah. And him break your heart. Best friend deh. Him break your heart. Fi mi best friend break your heart, unu break up, unu done. Right. So yuh a come in, 'cause yuh know. A long time mi nuh see yuh, so mi ask yuh wah gwaan, and mi ask about mi friend. Yeah. They say, oh, yuh know when this, so then, yeah, so after that, no, him break your heart. Break your heart. Yeah, mi friend, mi best friend. Break your heart. Him first break your heart. Him a go look yuh now. Him a go look yuh, yuh go seh, when? So when he ask mi when, what mi fi seh? Him break your heart. It's no more. Oh, mi a tell him that, seh him break mi heart and whatever. Yeah, and then him a go look mi. When you go through with him, you know, and some more reject mi. Okay. Yeah, yeah, right. You know mi get one answer. Yeah. Right. Alright, ready again then? So I do it back over. Start over, yeah. So when, no, you not start over, man. So mi nuh talk mi best friend one name then. No. Mi can name JJ. JJ, alright. So your ex is JJ. Gary. Ah, mi a Gary, right. Gary. Gary. You seh Eric. No, mi seh Gary with a K. Gary. Oh, that's too. Gary. Just continue. Yeah, yeah, mi not Gary, Gary. Ready now? So mi ask weh JJ deh. Yeah. So, yuh look good, man. Thanks, thanks. So weh JJ deh? Why? JJ is a story by himself. Yuh know seh that man broke mi heart. What yuh seh? Yes. Broke mi heart. Nuh tell mi that. My friend nuh stay so far mi and JJ a come from, and JJ a good youth. What yuh talk about? JJ a mi best, best friend. Gary, you don't know JJ. Don't say that. You don't know JJ. You see? When JJ broke my heart, mi tell myself seh never, never again. Mi nah let in a next man inna my life. So yuh seh yuh single? Of course, single. And mi nuh want back nobody. Mi just want focus pon mi business. A it alone fi stress mi. Nobody else. So not even mi, so suppose mi want yuh now. Gary, come on. Yuh coulda never expect fi come yah so and look mi and get mi. Come, yuh know better, Gary. Yuh know better. So, why mi can't get yuh? First of all, you was the best friend of the man who break mi heart. Two reason why yuh can't get mi. And him a di best friend, and mi and yuh come like a brother and sister. So, nuh bother try, nuh bother with that. Please. Just mek wi di friendship alright. Mi nice fi see yuh. Yuh look healthy and nice. Yuh look like money deh flow. Yuh look good too. Thanks, but mek it stay right deh so. Boy, I can't go no further, eh? But they say we can't go no further, eh? But I know lyrics, man. I know lyrics, brother. I know lyrics, brother. No bother, please, no bother with no extra talking. Because mi, yuh know, yuh know. Ready again? How many times mi say? She just a tell seh yuh look good and everything like that more, more. Alright, ready again. Come in now, come on. Ready? Yuh look good and healthy. Mek yuh friendship stay right deh so. And mek glad fi see yuh. Mek glad fi see yuh. Alright, thanks. But yuh look good still. Mi nah. Mi know that. Yuh know seh, mi a tell yuh something. Yuh know seh, mi a tell yuh something. Yuh know seh when yuh come look fi JJ, mi always admire yuh sexy lips dem. Really, Gary? Yeah, yeah, long time. I feel to blush right now, but I'm not going to blush. Trust me, so. Alright, that's how it go. But I dry out now, man. Mi done seh mi nuh want yuh. Alright, that's how it go. Take care of yourself. Mi have yuh number, mi give yuh a call, seh we. Mi come fi buy something. Oh, yuh can go and look, man. Look round. Yeah, man, mi like that. A that fi go on. Just support mi. Good. Yeah, dog. And just like in your character, I don't know you personally, ready? Mi have on the glass. Yeah, shoot back the first scene. Ready? Wait, go on now. Yeah. Watch out, Dominic. Wah happen, Garrick? Lord Jesus. Wah happen? How yuh did deh? Mi nuh see weh mi deh. A long time mi nuh see yuh. Tek off mi glass. No, I can't hear seh yuh deh a foreign, yuh haffi deh a long time mi nuh see yuh. Mi deh here. A long time mi nuh see yuh. Good. Really? Mi deh here a long time mi nuh see yuh. Mi deh here a long time mi nuh see yuh. Yuh look good still, yuh know. Thank you very much, but mi deh so I just deh here something and mi deh gwaan. So, pack out di stock dem and check up. So weh JJ deh? JJ. Put that pon silent now. Yeah, this is. Think yuh just said, think yuh just said already, yuh know. Wait, wait. Yuh know seh hotspot, no? Mi nah no hotspot. Mi can't tell di hotspot, mi data can never done, I don't know why. A lie, mi a Just turn on hotspot, no? Digicel. Mi a 89,000 something. Just turn on and get some. Turn on anything. Sell mi a sell it. Three bills a hour. Three bills a minute. Fuck yuh. Cause yuh have it. Fuck yuh. Yuh nah fuck out. You ready? Ready, man, ready, man, ready, man. Mi soon get data, man. Wait till your time come. A filming time. Mi get data now, yuh nah go film. If mi give him data, yuh nah go film. That's why people dem can't get no movie too quick. Ready. What's all the people? Ready, ready. Ready? Ready. Deh so deh check out dem stock and thing, yuh know? A fi yuh shop? Yeah, man. A months mi deh run mi shop and thing. So, weh JJ, wah gwaan fi JJ? Why, JJ? Yeah, yuh know, so between now, JJ broke mi heart. Oh, yes. Good, good, bro. JJ a mi best friend, yuh know. Mi best friend, but yuh nuh know him personally. JJ broke mi heart and hurt mi. No, and, man. And mi a tell yuh. JJ a good youth. Gary, yuh see when JJ broke my heart and do wah him fi do, I tell myself seh, mi nah tek up no more man. See mi man yah right now, a it fi stress mi. So yuh seh yuh single? And action. Yuh see any shirt yuh like, sir? But when yuh turn round and seh first Rose dem first, man, a shoot her, mi. Come back out a scene, mama. And action. Yuh see anything yuh like? Well, the only thing we see here I like is you. And that he should have said, the only thing I see here I like is you. Oh. Yuh nah listen. Yuh nah listen. No, yuh should catch him. No, make him turn and find nice thing. I done in there already. Ready? No, he not in there again. And action. Yuh see anything yuh like? Only thing we see in here we like is you, and you're not really a thing. You're a lady. And I'm flattered by that. But any shirt yuh see yuh like, I have them in all different colors. Kinda like that one still. Oh, yuh like the pineapple one. This is cute. And it would fit you properly. That's stage, yuh know, man. Why yuh kinda like that? Oh, yuh done did it, so true. So yeah, shut the fuck up, man. You're a bumboclaat. Man, stop cursing, only by speaking. Eh, yuh can't go to church, yuh know. Yuh can't see God doorway. Fuck, man, yuh know no lyrics, man. So, Lexi, come again. Hey, no, seh, no, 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 full of lyrics, I mean, no. Lord have mercy. No, but now the lyrics start now. Ready? And I'm a single, folks. Yeah, this is nice. Start from yuh see nothing yuh like, and yuh seh like. Yuh see anything yuh like? Really, something like is you. I'm flattered by that, sir, but I was just asking if you see anything yuh like. We have different colors, and we have cactus right there. It's kinda really hard right here. Just take up a shirt. Kinda like that one, yeah? Oh, pineapple. This would fit you nice, and it's a medium. And the one that I like for you. The lingerie. Yeah, it would work with this. Probably I can invite you one of these days. Mi nuh know, I'd have to do a rain check. This is the one yuh like? This is for four five. Most of them are four five. I like it. Good. Remember yuh fi take out the Alton, yuh look her real, no dog, like, no stop style up. Right. Look her fi real. Yeah, look her fi real. Yuh want her. Yeah, crush stage, yuh know, but yuh fi look mi now. Yuh go too hard, dog. Then look her. No, man. Try. Yuh coming like yuh nuh want the shirt none at all, man. That's she yuh want. Eh. Yuh look interested in Yeah. Alright, come in. Come in, come in. Collect the shirt and seh okay another time. Because three change, yuh supposed to do a two change. Now ready? Take down back the shirt. Take down back. Because I don't think yuh get through the first time. Yuh nuh get through the three. Yeah, right. So yuh have to change. Janet, please. So should I tell about the shirt? Check. Yeah, that's about the lingerie. Good, good, good. Action. And it's medium, it will fit you perfectly. It's a good, nice, good lingerie, you know. I like it. And maybe I can invite you one of these days. I'll do a rain check on that. You like any more shirts? Actually, yes, I like this one. Go back on the field. Right now. Oh, like you love this type of shirt. You don't like these ones? Do that now. Go on the field. No, right now. Get my white shirt. White. Lexi. You wanna take off your glasses? Alright, ready fi go out and come in now, my general? Gyal dem cassava. Come in. Come in, the gyal dem potato. Good evening. Come in. Wow. Ready? Good evening. How are you? Good evening. How are you? I'm good. You know, other day I come in here and get some shirts. I really like them. Oh, a lot of men come in here and get shirt, but you have to be more specific. No, but definitely, come in here other day. Yes. Couldn't get you out of my mind. Like, seriously. Wait. Is it Ned? Oh, you look different. You look different. But yeah, I'm here. You know, on the job. Mi just did come fi seh hi still. Hopefully I can get your number this time, 'cause yuh said the next time we see you. No, I didn't tell you the next time. I told you I don't like to give up my numbers. My number. I don't like that. Oh, you don't like to? But probably you can make it up, exception, make me an exception. We'll work on that. You come to buy something else again? Boy, if I could afford the whole value of you, I would just pay it right now, but I don't have that much money on me. Okay then, so what you plan? What you plan to do? I think I'll just unless you're gonna go on a date with me though, I'll just grab something real quick. I third party if you get me. I third part. This is the second time. The third part. So mi a reject him inna that one again. The third part a probably when yuh lock di shop. The third part when yuh lock di shop, him gonna help yuh. Him help yuh lock di shop. Punch inna dog. Look at real inna dog. So we don't know if him part good. Am I supposed to turn on the phone? No, yuh nah give it. Yuh gonna reject him. Yeah, what, phone back, phone. Wait, mek we talk about this. Yuh gonna reject him the second time. Hey, mi belly name him. But what mi a seh? The second time yuh reject him same way. Still a reject him. Mi not even a try. Right. Get to know him. The third time now yuh a lock di shop. In a different suit. No, but yuh have to understand, yuh can't mek it look too fake. Even though a second time, mi still fi reject him, but mi nah fi dog him up so. No, yuh nah dog him up. Yuh just tell seh. But mi still kinda take. Are you buying or you not buying? Yeah. Right. So third time now yuh a lock now, him can come back when him see a lock and help yuh lock. And that time dem give him. If yuh coulda decide how a man approach when him a look yuh, how yuh woulda approach him? Yuh coulda decide. Like if yuh coulda seh, alright, this a how mi want mi man approach mi, or the man weh a look mi walk up to mi, and this a what mi want him fi be like if him a walk up to mi and seh him a step to mi. Yuh just want fi be surprised, don't yuh? Yeah, just surprised. Oh. I said I'm not. No, but if I look at the energy, the energy work. No, sometimes yuh nuh work with the energy. Sometimes yuh watch the flow. Yuh can just determine and seh, alright, mi want a woman come and seh this to mi, or mi want seh this to a woman, look up. No, normally when mi a look a woman, if mi love a woman, not like that. It's the energy, brother. Mi not. It's everything work off of energy. Alright, nobody getting out to do. Ready? Yuh nuh figure out one of the others about Yeah, we can figure out if yuh reject him or if yuh still a come on. So yuh wanna walk back inna the shop again, over? Yeah, yeah. No, man. He alright. He alright. He alright. Listen mi, yuh see when mi talk chat, mi nuh know wah a gwaan, yuh know, so mi a catch one wide shot and then mi cut face to face and try remember what mi seh. 'Cause no, yeah, no. Mi a gwaan out and come back in again. Then mi do one wide shot with the phone in it. Come on, everyone. Let's see what I accept. Come to now. Well, I know, well, I know. 'Cause yuh not even woulda punch some a line dem when yuh look at woman to blouse and skirt. Boy. Go on, man. Go on down somewhere, 'cause mi can't see. Catch a fire, but mi hide it pon mi face. I'm personality, that man inna real life. Hold on, mek it fun stop. No, yuh nuh sharp. No, mi nuh want to no dog up, no, that what, man. And action. Don't give mi sharp for them. Yo, Lexi spoil the shot. Go on back. Go on back, go on back, go on back. Go on back, go on back. Dog, look at the glass man. So, when I wipe, I saw it stay. Alright, run off. I never saw me that. Blow night, man. Yuh nuh know dem rich man style. But him just look mad inna the night with the sunglasses on. When I tell you that, go on, go on. Sunglasses in the day. This is not sunglass. What kind of glass? You can go, you can go. Jesus, peace. That a real sunglass, because yuh can't see. Tough. Brother, go look mad with tough sunglasses, bro. Yuh look rich. Yuh look rich. Yuh should have one watch, yuh know. Like a top budget. Ready, ready, ready. It's alright. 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 Come. Go. Action. Good evening. Good evening. How are you? I'm fine. Boy, yuh know, other day I come in here. I'm gonna tell yuh seh. Stop. Nuh do dat, man.